A ver amigos, otra recomendación, el impermeable. Sí, cómprate un impermeable, la marca que sea o algo, pero cómprate. Las lluvias van a continuar y algo adicional, esto. Aunque ya está dañado, ya está roto, pero me sigue sirviendo un protector para tu celular. Hazme caso, esto combinado con esto te va a salvar en más de una ocasión, sobre todo en esta época que ya va a llover, ya mismo llueve. Créeme, parece gasto, pero es inversión. Verlo así, inversión.